Oni ndine Jackie. Sono mukuziwa anthu timakamba kwambiri za mabanja kuti mumakhala pena domestic violence, toxic, mabanja toxic, mabanja ovutana chanjani ndi kumapangana woni. Chinthu chomwe mwina sitimachikamba kwambiri ndi ma toxic friendships, right? Sinzathu aliyese amene amationera bwino kapena amatikonda. Anthu amataukani mabestie nkumaona ngati kuti uyuyu ndi enzanga kumamuza china chilichonse kutani, and yet sometimes ndamenenso amata kukusungira peni kumphasa, ndamene amata kukusokonezera zinthu iweyo kumakamba za kuntchito chanu madaboti zinthu sizikuyenda, akupereka ma messages oyipa, akupereka mauthenga oyipa, iweyo kumapanga zinthu zonena kuti mbanja mwanga mwakuti osadziwanso kuti ndi omwewo akukuvulaza. Anthu amapanga zinthu zosiyana. Sometimes, I'm not saying all the time, some people are good friends, some people are just bad friends. Ndiye tatini ticheze ngani ya Mimi and Mo, my best friends amene anasanduka ma frenemies. Kwirani chakumwa ticheze. Mayi uyu dzina lake ndi Shamiria Fletcher, ndipo mu chaka cha 2022 anali ndi zaka 34. Shamiria amachoka ku banja lokhazikika labwinobwino, anali ndi anzake ambiri, anali mayi odziwa kucheza. Akuti pamene pafika Shamiria aliyese amakhala kukondwa, basi anthu ajoti akangofika basi aliyese kusangalala eti, komanso anali olimbikira. Ati Shamiria anamaliza high school, anapita ku university. Ku university kuja zimayenda mpaka na mapatsidwa ma position ku university ko, kumakhala iye president wazakuti kukhala munthu oti anali popular kwambiri. Koma nkulimbikira kwakeko ngakhala amapanga school amagwiranso ntchito mpati time kumapanga zonena kuti adzitha kuzithandiza financial. Dziko lomwe amakhala ndi ku USA. Abale ndi anzake ankamutchula kuti Mimi, anampasa nickname yomwe ankamutchula anali Mimi. Mayi uyu dzina lake ndi Okisha Range, ndipo mu chaka cha 2022 anali ndi zaka 37. Okisha anapalana ubwenzi, ndinene kuti anayamba chifrendi ndi Mimi. Analandonera kuti amagwirizana kwambiri, ndi mkugwirizana kwawo mpaka anapanga decide kuti ayambe kukhala nyumba imodzi, upanga share kuti mabilo asamadule kwambiri eti. Nde anapeza apartment yawo yomwe amakhalamo kwina kumapita ku school. Akuti poona popularity ya Mimi na Okisha anachita decide kuti adzipatse nickname, ndi anayamba kudzitchula kuti Mo, kuti adziti Mimi and Mo eti pa ubestie wawo. Sono Okisha anamuuza Mimi kunena kuti iye amadwala, amapanga ngati kuti amapanga masija kapena nditi ngati kuti kugwa khunyu chani. Nde Mimi amamva chisoni, ndi amakonda kumamuthandiza eti zochita chani, mpaka zinafika poti Okisha kapena nditi Mo anasiya kugwira ntchito, amangokhala ku nyumbako nkumadya zakudya za Mimi. Nde ona amanena kuti anthu amagwirizana kwambiri, koma chimene amadabwa ndichonena kuti Mimi amati akati acheze ndi anthu ena mwa masiku onse, Mo amakhala ngati wakwiya, amayipidwa nazo, mpaka na amampanga zonena kuti aziyambana ndi anthu, kumamupangisa kuti aziyasala anthu mu zinthu zomwe amakonda kupita, kumamukanikitsa kupita, basi kunena kuti azikhala around iyeyo nthawi zonse. Ndi anthu anayamba kuona kuti munthu yakhala ngati friendship yawo akumpanga control zake. Mimi akati achite question china chilichonse kuti nanga mabiru nanga ntchito, amapezeka kuti Mo amanena kuti wadwala, ayamba kupanga sija ngati kuti akugwa khunyu, basi Mimi amachita chisoni, basi ayamba kumsamala nzake kuti iye akudwala, basi moyo kumakhala choncho, anthu nkumaona kuti uyu akumbweza nzake mbuyo. Koma amene samakuona zonsezo anali Mimi, chifukwa anali ndi chikondi ndi nzakeyo, komanso amamumvera chisoni. Mpaka zinafika ponena kuti Mimi anasiya kumakacheza kwa abale awo komwe, chifukwa choti nthawi zonse Mo ndi amene amakhala pamwamba patsogolo kuti ichi usapange, kumamukalipira atolo pena amene amamuyankhulira anthu kumadabwa kuti munthu onena kuti ndi freeloader angodya za nzakeyo, koma ukangati akumuuza nzake zochita. Ndi anapezeka kuti Mimi anasankhidwanso kukhala president wa zinthu zinanso ku sukulu kwawo kwakuti sorority yachani. Mo atisanayankhule zambiri, koma anasonyeza kunena kuti sizinamsangalatse. Kenako mu 2022 mo unangopezeka kuti Mimi anabuka holiday, sanamuuze china chilichonse Mo, anangodzibukira eka holiday. Anali malo onena kuti anakhala kufuna kupita kwa nthawi yayitali, koma Mo ndi amene amamusokoneza nthawi zonse. Akati apange za holiday yake akasangalale, anali ndi zinthu zomwe amafuna apange,
Mo anali pambuyo pakumutani kumsokoneza usapite ndikudwala nduta nthawi zonse kumafuna kubweza mbuyo, koma ulendo uwu sanamuuze, anangobuka holiday ndikunyamuka kupita. Mena amazazindikira Mo kuti munthu uja wapita, anangoyang'ana mpaka anapezeka kuti Mimi wabwererako atamaliza holiday yake atasangalala. Atafika ku nyumba anapezeka kuti kunaimbidwa foni ku polisi. Anaimba foni anali Mo kunena kuti Mimi sakusuntha. Apolisi anathamanga anapita kumene kuja, anampeza Mimi atamwalira. Ndanafunsa chachitika njani. Mo wankangoyankhula zambirimbiri ati ayi timapanga play fight, timasewera mapanga game ngati tikumenyana. Ndangodabwa kunena kuti iye wasiya kusuntha. Anali bwinobwino titamaliza kumamenyana ako, koma apapa kuoneka kuti wasiya kusuntha. Ndi apolisi anatenga thupi la Mimi anapita ku chipatala, anakaliyeza ku chipatala aja. Anapeza kuti anapangidwa strangle, anamuchita suffocate, anamukhika pa khosi, anamenya, anali ndi zibalima mutu onse one kuti anamenya mutu. Thupi lonse analone kuti wavulazidwa kuopsa, anamenyedwa endo mmenya kukhala Mo. Akuti nkhani yake chifukwa chani wanyamuka kupita ku holiday pa yekha. Akuti in fact Mimi analata sintha, anachita notice kuti munthu uyu akundibweza mbuyo, ndi anapanga decide kuti adzipange distance kwa ndani, kwa Mo. Koma vuto lake amadzipanga distance akukhala naye nyumba imodzi. Nkupezeka kuti pamene wayamba kupanga zake Mo uja sanazimvetse, sanazilole kunena kuti uyu mpaka ayambe kupanga zake mwina apezeka kuti wamba nochita bwino kwambiri, anapezeka kuti wangomutanipo, wangomuphapo atatani atabwerera. Nde Mo analimbikira unena kuti ayi sikuti ndinamupha yi timasewera wafa mwangozi. Nde medical report inatsutsa zimenezo zoti no munthu wachitidwa strangle, wamenyedwa, wavulazidwa kwambiri, koma ndi pamene moyo wa Mimi unathera just like that, chifukwa cha munthu zake wansanje, chifukwa choti yeye moyo wake umapita patali, umapita chitsogolo. Kuma interview ya ku polisi Mo anayesera kumanamizira ngati kuti nawo ayambaso kupanga sija ija ngati afuna kugwa khunyu. Apolisi anamuza kuti zachibwana ife timakana, kugwa khunyu, usanamizire kudwala, zimenezo nzomwe mampanga Mimi. Ndipo khoti lamupeza olakwa ndipo ampanga sentence kuti akhale moyo wake wonse mundende. Zikomo kwambiri.